Lína Lumanish, tá Maresa an bhfuil tú an sin, Maresa. Tá mé seo. Will Danam Cartagum, Dara Mission Maresa. Maresa, yeah, bhí an Cartagum, yeah, anna. Conas tá tú, bhfuil gacrúil go má? Oh, go hadama. Right, well, Fáilte Road go near FM, Fáilte is fihid. Tá míid chun caint faoin Dialann nuas seo atá de fáilte ha gut le déanaí, tá sé anias. Will this cáhfuil sé fáil? Tá sé fáil ón siopí éagsúla ar fud na tíre. Oh yeah. Agus díreach as an hain Dialann.ie. Tá an liste stocadóí Dialann.ie freisin. So okay. Má bhín siopa gardat is féidir le tídáil an siopí sin nó díreach as an hain ar lína. Yeah, the connic mishe mar Harley an siopa leir is Shroud Archer. Siopa leir, tá sé fáil to siopa leir. Anias. Sin ceanháin, yeah. An é sin do céad ceann, mar ní acha mé ceann go dtí seo? Rinne mé an céad ceann an Nuri. Dialann fihe dó an Nuri. So agus conas ar airí lei sin, ar airí go má leis? Oh, dair sé go má. Yeah. Well, yeah, but beg sé aontak mar bruntanas nullig sin rud a bhí misseach smíanamh tá siad aontak das don blian don aflíonn, yeah, anha. Gur mágad tá sé go hálan é leiste. Yeah, tá bhí mé antóca leis, tá mise chun cúpla ceann de ceannach agus heol chuig mo clown atá thársáile. Tá siad ar fud an down mór, so yeah, tá siad an yes. Well, this I got Cé carhas a hánig go sinú, mar ní scríbnóir thu, ní scríbnóir mé. Actually, is cuathir for me, aromatherapist. Yeah. I go into Líse, agus, yeah. You know, just, tá simagam sa Ghaeilge, thosi mé ará, se fólam cúpla bhín ó hin. Ma hu, anha. Agus, timppel saoin fihe, ní ra mé nán Dialann le Ghaeilge ar chorbe. No. Like ní ra mé nán an ceannáil le Ghaeilge an ach agus taréis sin thosaí mé ag smaoineh faoin cean hain Ma hu, yeah, ní dálan go bhfuil ceann, ní acha mise ceann riamh as Ghaeilge amháin, yeah, anha. Will mór an Ghaeilge the counter, tá tú a chundé líise dúir tú? Well, yeah, agus ní an áid seo áid smaoinní tú mar I gcóir le Ghaeilge. No. Tá sim an seo, tá pop-up péilsachtaí ann, bhíon siarsúil agus turcail córa agus ihe cultúr agus a lehéad eile. Anha. You know, tá an sim an seo. Yeah. No, ní an céadát chun de líise hílfá mar Gaeltacht, but fós sin rud, sin anha. Fracas ar béidir. Yeah. Yeah, anha. So cén costas atá ar an Dialann seo? An costas, cé bhéad a cosníonn si? Oh, cé bhéad, cosníonn si €80. Go bra, sin €80. níte sin ro orda chorbe. Agus beidir go éistóirí near FM beidir joig siad cúpla pingin as, you know, no, bargain beag, beidir. Ní dála me. But is féidir mar dúirte dul díreach go Dialann.ie. Dialann.ie, cinnte. Nu, mar dúirte sa siop, reintan a siopi ar fud na tíre. Cinnte. Okay. Conas tá garí le de post lán aimsere an aromatherapy, bhfuil se sin? Bhfuil mór an tóir ar sin tá? Well, just, I suppose, is dói go bhfuil mé ag gopur I bhí an lei agus, you know, ag fella, ag líon na hardathe. Yeah. San Dialann an Tróna. Well, I'd say go raibh tú búlta an COVID ní raibh tú an obair a chorbe, mar ní féidir leat é sin a dhéanamh ar líne. An féidir? Cinnte tá ceart go. Ní mé có gnoch. No. Dús ar you know. Yeah. Ach, I've been awkward. Buchas a dia.
Yeah, buchas a dia tá rudí níos fearnis. Well, listen, tásúla gom go nura go gal leis an dílachán an Dialann, beg mi sé agsúil go mór leis, tá sé anna bhá. Níl ceann cenathe gom ba fáil, but beg sé ima mála dadí nulag go yeah, my lista. Yeah. Gur má go féin Maresa agus yeah, agus gnáirí leat, gnáirí antá leat. Gur míle maiige. Right, slán is. Slán. Sinné agus mullam go háda, for níl cópa gom os ma cór, but connig mé agus tá sé els ar fád glóite. Mar a dúirtí, Dialann fethe trí, agus ma hen sibh cadéan sé bhí lína Dialann.ie. Cé sé intarm sin an céad ceann lán Ghaeilge atá ar fáil sin a dúirtí agus an ceartaice. An siopal ar sé sráid arcar. Okay.